Soome eeskujul võetakse laste vaimse tervise ennetamisesse uus lähenemine, kus tuumaks on spetsialisti ja lapsevanema vaheline koostöö ning kus ei hinnata mitte last, vaid hoopis täiskasvanute võimalusi toetada oma last. Tulekahjude peamiseks põhjuseks on suitsetamine voodis, kus hukkunuid on lausa 4 korda rohkem kui liiklusõnnetustes. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Nii laste suitsiidikatsete hulk kui ka kõik võimalike vaimse tervise häirete esinemissagedus on viimastel aastatel muret tekitavalt suurenenud. Peaasjade MTÜ eestvedamisel saavad sel aastal ettevalmistuse vähemalt 100 spetsialisti, et kasutusele võtta Soomes välja töötatud lähenemine Räägime lastest. Selle eesmärgiks on ennetada just laste vaimse tervise probleeme. Noorte psüühiline seisund halveneb pidevalt ja ennast hävitavad käitumismustrid süvenevad. Kliiniline psühholoog Anna-Kaisa Oidermaa tõdeb, et paljudes klassides vaevlevad 2/3 teismelistest vaimse tervise murede küüsis. Kõige enam tuntakse ärevust, kurnatust ja meeleolu langust. Peaasja spetsialistide poole pöördub iga kuu vähemalt 200 noort. Tegelikult öeldaksegi, et maailmas ongi selline noorte vaimse tervise kriis või epideemia, et see ongi noorte problemaatika valdavalt. Millegi tõttu ilmselt see keskkond, kus me praegu elame, ei sobi väga hästi noortele inimestele. Paljude laste ja noorte vaimse tervise murede taustal virvendavad ka vanemate probleemid. Peaasja eestvedamisel võetakse Eestis kasutusele Soomes välja töötatud lähenemine Räägime lastest, mille tuumaks on spetsialisti ja lapsevanema vaheline toetav vestlus, et ennetada olukorda, kus lastel üldse vaimse tervise probleem saaks välja kujuneda. Vanematega vesteldes me oleme aru saanud, et see on ka lapsevanema vajadus, et mitte võib-olla õpetaja ka ainult lapse probleemidest rääkida, vaid ühes koos luua lapsele selline hooliv ja tema arenguvajadustele vastav keskkond, et kus on turvaline elada ja kui peredes peaks mingi raskus tekkima, tuleb ette, et vanemad lähevad lahku, et kuidas sellistes olukordades on, ükski lapsevanem ei pea ka üksi selles olema. Uuringud kinnitavad, et Räägime lastest lähenemisviis pakub peredele vajaliku tuge ega tekita lapsevanemates ärevust, depressiivsust, häbi ega süüdunnet. Soomes on see kasutusel olnud juba 20 aastat. Loomulikult, et kui me räägime laste toetamisest, et siis on ju väga-väga oluline, et kuidas vanematel läheb ja just nende selline heaolu ja vanemlikud oskused on väga-väga olulisel kohal. Räägime lastest lähenemist saab kasutada ennetavalt nii koolides ja lasteaedades, näiteks arenguvestluse osana, aga laialt ka nii sotsiaalvaltkonnas, lastekaitse teenustes kui ka tervishoiuteenuste osana. Tulesurmade arv Eestis tõuseb ehmatava kiirusega. Käesoleval aastal oleme järgi jõudnud juba viimase 10 aasta mustale rekordile. 2014. aastale, mil esimese 3 kuu jooksul hukkus põlengutes 20 inimest. Tulekahjude tekkepõhjuste ühine nimetaja on jätkuvalt hooletus. Eestis on selle aasta jooksul tulekahjude tõttu hukkunud juba 20 inimest. Alles eile lahkus Võrus toimunud kodupõlengus 2 inimest. Liiklussurmade arvu ületab see statistika rohkem kui 4-kordselt. Hukkunuga põlengu oli enamikel juhtudel põhjustanud hooletu suitsetamine ning vaid 2 juhul 20-st oli tulekahjust märku andnud ka suitsuandur. Ühel puhul oli seegi naabri oma. Tegelikult oli olemas suitsuandur, aga patarei oli kahjuks vale pidi pandud nii-öelda suitsuandurisse sisse ja loomulikult see ei käivitunud, aga naabrid olid seda võrra ka tähelepanelikud, et olid taganud enda kaitse ja pannud lisakaitseks anduri ka koridori, mis siis neid ka teavitas ja nõnda moodi ka naabrid selle tulekahju avastasid. Kuna suitsuandur reageerib ka toas suitsetamise peale, siis väga sageli lülitatakse see teadlikult välja. Päästeametile Tehnikaülikooli teadlastel on küll katsetamisel uus ja innovaatiline suitsuandur, mis lubab toas rahulikult suitsetada, kuid turule jõuab uus andur tõenäoliselt järgmisel aastal ning ka selle maksumuseks on hinnatud umbes 100 eurot. Tahaks loota, et see ehk päästabki tulevikus mõne toas suitsetaja, kuigi ega me seda normaalseks ei pea, et toas üldse suitsetatakse, sest see on kindel ohuallikas.
Naabrite ohutust lõpuni kontrollida ei saa, küll aga saavad ühistud paigaldada näiteks tuletõkke uksi, remontida tuletsooni tavasid või muul moel muuta hoonet tuleohutumaks. Esmakordselt pakub selleks rahalist tuge nüüd ka Eesti Kindlustusseltside Liit. Mida me oleme siin ka näinud, küll mitte väga laialt levinud, aga üksik juhtumid on sellised, kus need kortermajad kipuvad põlema nii, et viga saavad mitmed korterid. No, et ega me päriselt ära ei saa hoida seda, et keegi kuskil korteris suitsetab ja sellest tekibki palju pahandust, aga vähemasti on võimalus, et siis ideaaljuhul see korteri põleng ei kulmineeruks sellega, et saab kahjustada terve kortermaja. Taotlusi rahastuse saamiseks oodatakse korteriühistutelt 1. aprillini. Hädas koduomanikele, kel on näiteks vana hooldamata kütteallikas või katkine elektrisüsteem, pakub rahastust ohu eemaldamiseks jätkuvalt päästeamet koostöös linnaosavalitsustega. Tallinnas on päästeameti kaardistuse järgi praegu veel 166 nii-öelda punast ehk tuleohutlikus seisus kodu. Riik plaanib tõsta füüsiliste isikute väärtegude rahatrahvide aluseks olevat trahviühikut 2-kordseks. On kõlanud arvamus, et seda õrdjärsk tõhus on põhjendamatu ning koormab rahaliselt inimesi ja ka oma positiivset mõju rikkumistele. Trahvid kiiruse ületamise, punase tulega üle teeminemise ja teiste väärtegude eest lähevad 2 korda kallimaks. Nimelt 2001. aastast muutumatuna püsinud trahviühik, mis on täna veel 4 eurot, tõuseb Justiitsministeeriumi värske eelnõu järgi uuest aastast 8 eurole. Kui me võrdleme seda, kui palju olid palgad 20 aastat tagasi võrreldes sellega, mis on täna, siis kui me tahaksime tuua samasuguse proportsiooni nagu oli aastal 2002 näiteks, siis tegelikult selle trahviühiku suurus võiks pigem olla 24-27 eurot. Eks me tegelikult, see tundub suur tõstmine 2-kordselt, aga kui me paneme sama proportsiooni nagu see toodab 20 aastat tagasi tehti, siis me tegelikult tõstame oluliselt vähem kui oleks võinud. Et ehk siis see mõnes mõttes on selline kompromiss lahendus. Kuna väärtegude toimepanijad tekitavad riigile kulutusi, mis on ajas läinud kallimaks, on plaan hakata ka kallimate trahvidega katma rikkujate menetluskulusid. Lisaks on lootus, et kõrge trahv distsiplineerib liiklejaid. Advokaat Gary Ginteri meelest, aga ei ole see muutus põhjendatud. Tema sõnul puuduvad tõendid, mis kinnitavad, et trahvimäärade tõstmine muudaks inimesi seaduse kuulekamaks. Pigem hakkab see kurnama rahaliselt meie perekondi. Sellega ma olen nõus, et aastast aastasse võiks neid trahve mõnevõrra üle vaadata. 2%, 5%, mingi normaalne progressioon võib seal täiesti olla. Aga see, et me nüüd 20 aastat ei ole midagi teinud ja siis üle öö ärkame ja ävardame ja tuleme kõik korraga hästi palju, et see ei ole see diplomaatiline viis, kuidas seda asja lahendada. Me saame aru, et riigil on rahapuudus, õpetajate palkadeks ei jagu ja siis on vaja suhkrumaksu välja mõelda ja liikustrahvid välja mõelda, aga teha seda näoga, nagu see on kõik selleks, et meid aidata, et see on natukene lapsemeelne. Trahvimäärade tõus võib jõustuda järgmise aasta alguses, kuid enne peab eelnõu läbima kooskõlastusringi ja Riigikogu hääletuse. Mustame T20 asuva Charlottentali suvemõisa pargi territooriumil tuvastati naftareostus, kus pinnas on rikutud hinnanguliselt 0,5 meetri ulatuses. Linn asub reostust sobivate ilmaolude tekkides likvideerima. Naftareostus kujutab ohtu keskkonnale ning selle avastamise korral on kiire tegutsemine oluline. Mustame T20 asuva kinnistu läänepoolses servas selline naftasaadustega saastunud ligi 0,5 meetri paksune täitepinnase kiht leiti. Tuleval nädalal plaanitakse võtta piirkonnas täiendavaid proove. Reostuse likvideerimisega loodetakse alustada aprillis, ehk nii pea kui ilmastikuolud seda võimaldavad. Puhastamine toimub koha peal küllaltki uudse tehnoloogiaga, mida Eestis polegi varem katsetatud. Selle asemel, et kaevata kogu see reostunud pinnaselt üles, vedada see siis kuhugi sellisesse puhastuskohta või reostuse likvideerimiskohta, et siis kasutatakse uut tehnoloogiat, mille abil on võimalik see pinnasel koha peal ära puhastada, nii et jääb see suur pinnase edasi tagasi vedamine ära. Kust reostus pärineb, pole täpselt teada.
Tallinna linnas on mitmeid selliseid tööstuspiirkondi ja on ikka avastatud seda, et pärast seda, kui tööstus on lahkunud, et siis seal on võib-olla eelmistel kümnenditel või isegi eelmise sajandi keskpaigas kas midagi lekkinud, mõni paak jäetud maa sisse, mingid torud, ehk siis paraku me aegajalt ikkagi leiame sellised reostuseid. Siin kunagi asusid siltkraane ja kütuse mahuti ja on kahtlus, et tõenäoliselt selle kaudu see saaste siia pinnasesse ka sattus. Kristiine linnaosa on roheline linnaosa, me tegeleme süsteemselt parkide arendamisega ja tegelikult see ala, mis siin on säilinud, võiks olla tulevikus Löövenruu parki laiendus, aga selleks tuleb see keskkonnareostus siin likvideerida. Tööd kestavad umbes aasta. Naftareostus loodetakse likvideeritud saada tuleva aasta juuniks. Ülemiste linnakus Valukoja tänaval toimuvate ehitustööde tõttu suunatakse mitu bussiliini ümber sõidule. Kuni juuli keskpaigani on muudetud bussiliinide number 7, 15, 45, 49, 64 ja 65 liikumisteid. Samuti muudeti osade piirkonda jäävate bussipeatuste asukohti. Sõiduplaanide, liinide, liikumisteede ja peatustega on võimalik tutvuda veebilehel transport.tallinn.ee. Tallinna lapsevanemad saavad veel kuni pühapäevani esitada taotlusi elukohajärgse kooli määramiseks esimesse klassi astuvatele lastele. Koolikohustuslikku ikka jõuab tänavu ligi 4600 last. Tallinna Haridusamet ootab taotlusi või koolikohast loobumise teadet veel 900 lapse kohta. Tallinnas on 35 eesti õppekeelega kooli ja 20 eesti õppekeelele üleminevat kooli. Taotlusi on esitatud kokku vastavalt 2400 ja 1300. Kui vanem taotlust ei esita või ei saada koolikohast loobumise teadet, määratakse lapsele lähim kool rahvastikuregistri järgse elukoha aadressi alusel. Selle aastal on linnal plaanis restaureerida üksjagu bastioni vööndint ning uue katuse saab ka Tallinna Püha Katariina kirik, mis keskajal oli alllinna suurim kirikuhoone. Tallinna vanalinnas nii-öelda Ladina kvartalis asuva Püha Katariina kiriku katus on ajutine ja seda juba väga pikalt. Sellel suvel saab aga hoone uue katuse. Selle kiriku puhul on ju eripära see, et me tegelikult ei tea, milline see kirikukatus üldse kunagi on olnud originaalkujus. Tuleb punane savikivi vanalinnale omaselt ja see kuju on selline natukene oletuslik võib-olla, aga kindlasti ei pretendeeri mingisugusele ajaloolisele tõele, et ei saagi olla. Asi nimelt selles, et see, mida täna Katariina kiriku all tunneme, on tegelikult väike osa kunagisest suurest dominiiklaste kloostri pühakojast. See aga hävis 1531. aasta tulekahjus. Esialgses kirikust on alles suured portaalid. Katariina kiriku varemeid on aga hiljem kasutatud väga erineval otstarbel. Viimased 30 aastat on aga hea akustikaga ruumis korraldatud kontserte ja kultuurisündmusi. See on armastatud kontsertipaik, siin ümbritsevad koolid kasutavad seda oma aktuste jaoks, on selle kogukonnale oluline keskus. Kontsertipaigana tuleks hiljem edasi arendada siin ka võimalust siis parandada, ütleme, tekitada lava ja valgustus ja heli ja muud sellised asjad, aga need on siis juba järgmiste aastate projektid. Lisaks on selle aastal linnal plaanis Ingeri bastioni müüride taastamine Toompea tänaväärs. Edasi minnakse ka Skoone bastioni restaureerimise kolmanda etapiga. Skoone bastioni töödega ka jätkame käesoleval aastal ja nende töödega, kuna tegemist on seekord väga suuremahuliste müüritöödega, tuleb taastada ka bastioni käike, siis nende tööde lõpptähtaeg on plaanitud praegu 2025. aasta algusesse. Ehk et võtavad kauem aega kui senised varasemad etapid. Juba on paariks kuuks restaureerimistöödeks täielikult suletud Toompeale viiv Patkuli trepp. Keskkonnaagentuuri ennustuse kohaselt tuleb algaval nädalal kergeid vihmasadusid. Päevased õhutemperatuurid aga jäävad plussi, ulatudes 8-9 soojakraadini. Vaatame üle Tallinna ilmaennustuse. Teisipäeval on ilm pilves, puhub muutliku suunaga tuul kuni 2 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 0 ja plus 5 kraadi vahele. Kolmapäeval on pilves sademeteta ilm, peamiselt puhub läänekaarte tuul 1 kuni 2 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 0 ja 2 sooja kraadi vahele. Neljapäeval on ilm samuti pilves ja võib sadada kergelt vihma. Tuul, mis hommikul puhub lõunast, pöördub õhtuks loodesse, puhudes kuni 5 meetrit sekundis.
Õhutemperatuur jääb vahemikku 1-2 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.